Jamal di Rahman, Burung, Azan Maghrib. Seluruh sunyi telah kita dekat dalam degup rindu. Sore itu tapi selalu ada gema, seakan kumandang karang dari perah hati. Ku baca jengkal tanganmu dalam perih doaku, hingga kita paham di kamar paling gaib pun sunyi, berbintangan dengan diam. Lalu kita menangis di lay-lay waktu yang membakar. Kita pun berkobar, menari, menggali luka sunyi, luka diam dalam firman malam. Azan Maghrib itu kini jadi burung. Mengepak dalam air matamu yang tertahan di doaku, terbang mendekat rindu di antara ranting nafasku. Adakah yang lebih dalam dari dekat burung pada rindu?